Bonswar zot tou, i en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 27 Mars. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Prezidan ansanm avek Vis Prezidan e trwa minis in vizit bann proze lo Praslin ek La Digue ozordi. Swiv en konferans 3 zour pour bann pti leta zil ki pe devlope dan rezyon Lafrik, ki manm Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, bann minis sorti dan sa bann pti leta zil in dakor ki zot bezwen pran bann desizyon pour pli byen amelyor sistenm lasante dan zot pei e osi dan rezyon Lafrik. Minis Ledikasyon in vwar li neseser pour aplik serten sanzman lo lafason ki letid pour etidyan aletranze i ganny finanse, sa i swiv lentrodiksyon loan pour etidyan ki ti ganny entrodwir an 2022. Dokter ki'n fer letopsi lo lekor Hans Hackl in dir ki vreman difisil pour zis en dimoun koz sa kantite blesir lo en dimoun dan en sel lenstans. Annou vwar bilten aprezan an detay. Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek Vis Prezidan Ahmed Afif ek trwa minis in vizit bann landrwa lo Praslin ek La Digue kot i annan bann proze ki'n konmanse pour vwar ki lezot letap ki bezwen ganny pran aprezan. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, in anmenn Prezidan Wavel Ramkalawan vizit landrwa kot wit fermye i ekspekte ganny en bout later lagrikiltir Amitie. I osi annan proze resirfas semen Vallée de Mai. Dan 2 semenn, travay i sipoze konmanse apartir krwaze Glacis Noir ziska kot labank ABSA, Baie Ste Anne, Praslin. La Digue, Prezidan ek son delegasyon ti vizit de lans ki pe ganny afekte avek lerozyon. Sa ti kot Anse Sévère e materyo i sipoze monte sorti Praslin pour vin La Digue pour met lo lans konman en mezir tanporer. Delegasyon prezidansyel ti osi vizit lans devan lotel La Digue Island Lodge, kot laba osi lans pe degrade, e laba Prezidan ek son delegasyon ti donn propriyeter sa landrwa konsey lo kwa ki i devret fer imedyatman pour protez son landrwa. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki Cap Samy, Baie Ste Anne, Praslin i osi bezwen latansyon imedya. So la, imedyatman, nou pou al fer sa travay Cap Samy pour nou kapab met sa rock armouring, e sa i ava fer ki semen i ava ganny proteze e lakot i ava ganny proteze. E apre sa, nou pou plant bann pye dibwa, tousala pour nou fer li zoli. Nou kapab regard li konman en travay tanporer, en travay irzan, anmezir ki nou pran letan pour nou kapab fer en bon design. E isi lo Praslin, i annan Anse La Blague osi, kot sa semenn, Minis Derjacques in zwenn avek propriyeter pour nou regarde ki mannyer. I annan de keksoz la. I annan pour nou protez lakot, parski bokou disab, bokou lanmer i mont lo semen. I annan sa konman en proze, me apre sa osi semen. E nou pou bezwen lev nivo sa semen pour ki dimoun i kapab pase byen dan zot transpor san okenn lenkonvenyans. Isi, anler Salazie, parey ou war, i annan anviron en dizenn a kenzenn fanmir ki zot dan en sitiasyon kot zot sitiasyon pa bon, kot semen i konsernen. E menm annan Chantal, ki annan en garson ki annan en dezabilite, ti involve dan en aksidan e ki i annan en dezabilite. Alors la, nou'n fini tonm dakor ki pou dir DA, deswit, parski Chantal osi tou pe ede, so DA pou fini ganny tou bann wayleave pour sa semen. Lo kote SIA, zot ava prepar son plan, e apre sa, zot ava osi ansarz sa bout lenfrastriktir, e apre Land Transport i ava met koltar. Anba lo plato kot Msye Lone, tou sa bann fermye la, letan i annan gro lapli, landrwa i flooded. Alors, imedyatman la, e mon sipoze ganny en call la, parski i tonm anba emergency, lo en dimoun ki pou fer sa travay. Nou pe fer direct bidding. E si son pri bon, i ava kapab desilt sa lanmar ki sorti la, ki al pas kot Ti Lavil, e ki sa i ava fer ki letan lapli i tonbe, i pa ava annan sa flooding. Spesyalman la, avek sa bann dernyen gro lapli ki'n tonbe lo La Digue, nou'n trouv bann nouvo issues konsernan flooding. OK, delo i monte, linondasyon partou. E enn bann landrwa prensipal ki nou'n vizite, se la devan kot Laplenn, obor laboutik Grégoire. E ansanm avek bann teknisyen, nou'n regarde ki mannyer pour fer en nouvo proze drenaz, en dren ki ava pran lo kote housing estate, e lo lot kote, isi menm la devan, pour nou kapab anvoy sa delo bor lanmer. I en proze ki pou kout en pe larzan, e la pour le moman i pa dan bidze. Alor sa ki nou pe fer, nou pou ekrir son proze e nou ava sey regarde si premyerman nou pa kapab ganny en sponsorship pour nou kapab, anba bann fon ki deal avek bann keksoz ki annan pour fer avek klima. Me sinon la, byento la, an Zen, nou pou konmans fer mid-year review. E alor nou ava regarde ki mannyer bann lezot lazans, bann lezot minister, si zot kapab, si petet i annan serten proze ki zot pa pe fer, nou ava kapab met sa larzan pour vin ladan. Minis Lasante bann Pti Leta Zil ki pe devlope dan rezyon Lafrik, ki osi form parti Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, in fer bann desizyon ki konsern defi dan domenn lasante ki zot pe fer fas avek dan rezyon Lafrik. E sa i swiv en konferans 3 zour ki'n terminen ozordi, kot wit pei, enkli Sesel, in vin ansanm pour diskit lakonplisman e solisyon vizavi bann defi dan sistenm lasante. Dan en konferans lapres, Minis Lasante Peggy Vidot in eksplik plis lo bann desizyon ki zot pou pran pour pli byen amelyor sistenm lasante dan zot pei e osi dan rezyon Lafrik an zeneral. Ki mannyer pour pli byen travay ansanm pour amelyor akse latizann e regard pri ki pli abordab pour bann Pti Leta Zil ki pe devlope dan rezyon Lafrik? Sa i parmi bann topik ki Minis Lasante bann Pti Leta Zil ki pe devlope dan rezyon Lafrik e dan Lorganizasyon Mondyal pour Lasante in diskite dan en konferans 3 zour ki'n fer Sesel. Minis pour Lasante Peggy Vidot i dir i pou annan negosyasyon ki pou fer pour fer sir ki bann latizann i pli abordab pour aste. Sistenm in arive ki WHO in deza fer negosyasyon avek six suppliers ki'n donn nou en pri tre konpetitiv e zot kalite latizann i bon, e alor nou pou pe konmans aste avek sa bann suppliers. Nou Sesel nou pe vwar ki ti annan en pe lasistans ki nou ti bezwen pour fer sa bann negosyasyon, e i annan de dimoun deza avek WHO sa semenn, zot isi la, e demen, apredmen, zot pe travay avek nou pour nou fer sa bann negosyasyon, e dek ki sa i fini, i pou met nou en pa an avan, e nou vwar pour dir dan Zen, Zwilye, nou pou kapab deza pe fer nou komann pour latizann. E an vi ki sa bann kou in deza ganny negosye, savedir sa ki nou pou peye pour latizann i pou bokou pli ba, me nou toultan pran an kont ki nou asir lakalite sa bann latizann. I would really like to recognize that this is a major step and thank Mauritius for agreeing to be the secretariat for this mechanism. My expectation is that the experience of this group of small countries to pool together buying from the same companies, and let me tell you, it's not simple. There have been negotiations, steps, harmonizing how we buy together, which I believe is going to be an experience that will benefit not only the small island states, but the rest of the continent. So, because we are opening it up to other countries, and I want to emphasize that this is a contribution that the small island states will make not only to their populations, but to the broader African community. So I'd like to thank them and congratulate them for taking this step to improve access to medicines broadly and starting very much with the medicines for chronic diseases, so diabetes, cancers, which are the very prevalent diseases here. Pour pli byen prepare pour en lot pandemi e ki mannyer pour fer fas avek maladi lo en pli gran lanpler, i ti osi dan diskisyon pandan sa konferans. How we can share some of the facilities, the supplies that are needed, and have a common approach across the world. As you saw, as you probably heard, we are very concerned about inequity during the response to the COVID-19 pandemic. Countries that don't produce vaccines struggled at a certain moment in time to have access to those vaccines. So this discussion going on at the global level on a pandemic accord is very important, and we discussed here with the small island states how they are going to engage in those discussions as well. And then finally, we talked about what we call universal health coverage, how to deal with diseases more broadly so that we invest not only finances from our countries. And I have to say that the small island states are some of the countries that are contributing from public money the most to make sure that when people go to a clinic and go to a hospital, they don't have to heavy out-of-pocket payments. So we are working together to expand those sorts of experiences, see how they have done it, make sure that we have good primary health care, so people are not living far away from where they can have the first contact with the health system and be referred to the next. An gro, nou'n travay pour nou vwar koman i pou amelyor sitiasyon lasante dan nou pep, dan sa set leta manm, e koman i nou pou travay pli byen avek WHO pour zot aport sa soutyen, sa sipor ki nou bezwen pour nou kapab fer plis, pli byen pour meyer lasante nou pep. Prosen rankont pou fer an 2026, Sao Tome e Principe. Apremidi, Lasanble Nasyonal in rezet en mosyon anmennen par dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ki ti pe demande ki Legzekitiv i konsilte Lasanble ek pep Seselwa avan fer en langazman avek lezot pei e osi lorganizasyon enternasyonal ki kapab annan en lenplikasyon lo nou souverennte e drwa fondamantal nou sitwayen. Sa mosyon i ti pe fer referans sirtou avek partisipasyon Sesel dan loperasyon militer enternasyonal Prosperity Guardian e osi sinyatir protokol lo bann pandemi ki Sesel i ekspekte sinyen avek Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, an Me sa lannen. Selman set manm sorti dan parti US ti vot an faver sa mosyon. Nou pou retourn lo prezantasyon e deliberasyon lo sa mosyon dan nou bilten demen swar. Minister Ledikasyon in anons serten sanzman dan lafason ki bidze pour finans labours etidyan i ganny zere. Dan en deklarasyon dan Lasanble Nasyonal ozordi, Minis Justin Valentin in dir ki depi lentrodiksyon loan pour etidyan finans zot letid an 2022, zot in vwar ki sa sistenm i efektiv e meyer. Apard donn en leksplikasyon, Minis Valentin ti osi reponn kestyon bann manm lo sa size. Annou konn plis dan sa reportaz. Minis Valentin ti note ki avan 2022, apard ki en bidze labours e lezot loportinite sorti kot enn de pei e lorganizasyon, ti napa en lot mwayen finansman par gouvernman pour siport letid iniversiter. Alors, gouvernman ti met an plas sa ki apel Educational Loan Scheme. Sa ti konmans an Me 2023. E la, Minis Justin Valentin in dir ki i neseser fer serten lazisteman avek sa scheme. Parmi, i annan sa de. I annan en provizyon dan polisi scholarship pour asiste etidyan ki pa zwenn kriter etabli pour ganny en labours konplet, en full scholarship. Sa provizyon i apel part finance. Sa i en laranzman kot gouvernman i kontribye 40% dan en letid e sa etidyan li i kontribye 60%. Sa laranzman i selman aplikab si i annan posibilite finansman e i ganny aprouve selman ler tou lezot ka ki en etidyan ki'n zwenn kriter in fini ganny aprouve. Provizyon scholarship pour bann etidyan ki zwenn kriter i pas avan tou. Dezyenmman, avek sa logmantasyon dan lakantite etidyan ki pou kalifye pour en labours konplet, gras a sa bann lazisteman ki nou pe fer, pour ki akse avek scholarship pour bann etidyan ki dan bann sant profesyonnel i vin pli ekitab, nou pe vwar imedyatman ki part finance pou nepli fasil. Swivan konsiltasyon e diskisyon ki Minister Ledikasyon in fer avek Departman Finans, nou'n war li apropriye pour diskontinyen part finance dan sa fason ki ti ape ganny fer, me pour diriz etidyan ver student loan. Pour bann manm kapab donn zot lopinyon, ti nesesit transform Lasanble dan en komite, e la zot ti rod leklersisman lo serten pwen ki Minis Valentin ti'n koz lo la. Minis, mon zis anvi ou servi loportinite pour eklersi bann paran la deor ki i annan ki'n kontakte mwan, ler zot in ganny dir, i annan ki'n ganny dir ki part finance pe al aboli, ok? Zis pour fer kler, pour eklersi zot, part finance pe ganny transfer anba sa student loan scheme, so i en opsyon ki pour kontinyen. Si en etidyan i anvi al dan en liniversite, in ganny full scholarship, me zot in donn li en liniversite, li anvi sanze, i a ganny sa finansman ki gouvernman ti pou donn li, apre li a top up sa ladiferans. Part finance i kontinyen li atraver en scheme ki gouvernman in met an plas la, se sa student loan. Donk, en etidyan li, i pou bezwen prezan fer son bann laranzman kote i pou ganny son bout larzan ki reste kot, avek labank, konman atraver en loan. E parey mon'n dir, labank i pou etidye sak dosye e desizyon pour donn sa loan i pou byensir dan lanmen labank. Mon premye kestyon ti lo bann etidyan ki vreman annan kapasite akademik, me selman zot kapasite pour ganny en loan 800 000 roupi parey ou'n dir maksimonm, zot vwar zot ganny difikilte ek labank pour zot dosye kapab ganny aprouve. E prezan ou'n dir dan en larepons ki ou'n fek donnen ki ler i annan en tel sitiasyon, sa bidze scholarship, Minister i servi en pe ladan. Me selman ou pa'n dir nou ki maksimonm lasistans oubyen minimonm lasistans ki bann etidyan ki dan sa bann sirkonstans koumsa, Minister i pare pour asiste. Premyerman, si en etidyan i akademikman for, potansyel ganny li en full scholarship i la. E dezyenmman, sa scholarship, sa loan pa get nanryen an term ou background sosyal. Etidyan ki li i anvi, ki'n ganny li dizon en offer avek en liniversite, i prezant sa offer ek labank, son letid ki anvi fer dan priyorite pei, sans ki labank i aprouv sa, i vreman, vreman o. Pour Minis Valentin, napa okenn dout ki sa sistenm loan etidyan i meyer. Sa education loan, mon termin lo sa not, i inovativ, i zenere, i bon pour etidyan Sesel. Touzour konsernan Lasanble, dan sesyon kestyon yer, Minis Justin Valentin ti abord sa kestyon disiplin parmi bann zanfan lekol. I ti pe reponn en kestyon manm elekte pour distrik Port Glaud lo mank disiplin e osi lager par bann etidyan dan liniform dan landrwa piblik. Minis Valentin i dir ki zanfan osi byen ki paran i annan zot rol pour zot zwe pour sanz sa kalite konportman. Minister Ledikasyon li, i kondann tou sa bann konportman antisosyal. Me selman, anmenmtan nou bezwen dir osi, en zanfan li, konportman i pa ne avek, en konportman i aprann. Donk, la nou pe fer en keksoz la, nou pe fer en pledwari osi avek bann adilt pour nou ed nou zanfan konport byen. Par nou legzanp ki nou fer, annou ed nou bann zanfan pour konport byen. E anmenmtan nou pe bann adilt osi ki letan zot pase, zot war en zanfan pe lager, zot met en lape, zot donn lanmen met en lape. E la mon anvi dir for avek bann zanfan, lager dan en landrwa piblik i en lofans. E zot riske ganny, sa ki konmdir koze, bann zafer lapolis legal, aksyon legal i kapab ganny pran avek zot. Donk, en problenm, e en problenm ki grav, ki pa byen. E mon demann bann zanfan, pour konpoz zot pour arete. An se moman, Minister Ledikasyon pe travay etrwatman avek bann partener parey Departman Lapolis, Departman Sosyal, Lofis Ladministrater Distrik, pour asire ki annan en kominote pli konvenab par kree en lanvironnman skoler favorab pour laprantisaz. Lo sa not, mon ti a voudre remersye tou nou bann partener ki pe ed nou dan sa lalit. An se ki konsern nou plan, Minister Ledikasyon aktyelman atraver sa proze ledikasyon etik, mye koni konman Ethics Education, pe met bokou lanfaz lo adopsyon en progranm lo rezolisyon pasifik bann konfli. E sa i enkli bann respe mityel kot bann zanfan i aprann pour viv ansanm e osi ganny envite pour vin zwenn sa demars pour kree en sosyete enkliziv kot lape i renye. Sa pe ganny enplimante depi Mars 2023 avek nou senk partener ki konpri UNESCO, Arigato International, Muslim Council of Elders, Goran Hermes Foundation and KAICIID. Sa ki nou pe konstate se ki sa proze in konmans montre bann siny pozitiv. Par egzanp, dapre bann data ki'n ganny kolekte atraver antretyen, kestyoner e bann analiz bann diferan demars, bann ansenyan i raport bann sanzman remarkab dan sa bann zanfan. La nou pe koz zis lo sa group ki'n ganny sible, en esantiyon, i pa tou zanfan. Donk, bann zanfan i pli apt pour toler e aksepte diferans kanmarad, zot in kapab devlop kapasite dyalog e tonm dakor pour fer en aksyon kolektiv. Sa i anliny avek sa trwa pilye ledikasyon etik ki nou pe koz: konstri en relasyon, annan en dyalog e osi fer bann aksyon kolektiv. Adisyonnelman, Minister pe fer sansibilizasyon ki pe ganny fer dan bann lekol pour edik bann zanfan lo ki pli bon fason servi teknolozi e osi zot telefonn. Sa i ganny fer pandan bann letan bann contact time dan bomaten e menm dan leson PSCE pour nonm enn de. Answit, nou pe ranforsi bann striktir sipor e counselling pour bann etidyan ki annan bann difikilte konportman e emosyonnel atraver nou divizyon Learner Support and Special Education Needs, Inclusive Education, NCC osi, SNYC ek bann lezot NGOs, zis pour nonm enn de. Mon remersye zot dabor pour zot sipor. E pour terminen, nou annan osi promosyon bann aktivite, bann diferan aktivite ki bann lekol i fer an kolaborasyon avek bann diferan partener tel ki lasosyasyon laboks, judo e karate pour nou kit sa bann zanfan angaze. In annan en lensidan ki'n arive kot lekol segonder Anse Royale yer ki Minister Ledikasyon in dekrir konman regretab. Sa i en lensidan kot en etidyan in bles en travayer sa lekol letan i ti pe entervenir pour anpes en lager ant de etidyan. Sa ka i dan lanmen lapolis ki pe fer zot lanket e dan en kominike Minister Ledikasyon i dir ki i fortman kondann okenn aksyon vyolan kont okenn etidyan oubyen travayer sa minister. Apre ki ti'n donn detay lo bann blesir e mark lo lekor Hans Hackl dan ka mert kont Kenneth Marengo, dokter ki'n fer letopsi i dir ki pou vreman difisil pour en sel dimoun, en dimoun li tousel, fer tou sa kalite domaz en sel kou. Sa dokter in dir sa pandan ki i ti pe donn levidans ankour yer. Dernyen devlopman dan sa ka mert isi ankour kont Kenneth Marengo, se ki i annan en vwadir. Sa i en prose dan en prose, kot lakour pou bezwen deside lo si son premye deklarasyon ouswa statement pou ganny admet konman levidans ankour. Me oparavan, an term yer, in annan dokter letopsi Kiben ki ti fer letopsi lo lekor defen dan sa ka Hans Hackl ki ti vin donn levidans. La sa dokter in dir ki dapre son letopsi, in annan plizyer mark e blesir lo lekor sa defen. Sa in enkli sa ki paret en mark morle lo son lazanm kote gos, sa ki paret bann pli vye mark lo son lebra kote gos, e osi sa pike en pe lo son kote gos par deryer son ledo, ki dir in travers son poumon, son leker, parmi lezot keksoz. La in dir ki sa ti kapab enn bann blesir ki pou koz son lanmor. In osi dekrir bann mark anba likou ki dir i paret ki zong ki'n peze, e osi ki dapre son letopsi, i annan en lezo dan son likou ki'n kase, ki labitid i kapab etrangle. Sa dokter in dir ki annan de blesir vreman grav lo lekor Hans Hackl ki sakenn lo zot tousel i kapab koz lanmor. Sa i sa pike omwen 16 santimet profonder dan son ledo e son likou ki'n kase. Me an gro, sa dokter in dir ki dapre son leksperyans, i pou vreman difisil pour en dimoun li tousel pour koz sa kantite dimal lo en lot dimoun en sel kou. I pa kler kan ki sa ka pou fini ekoute, malgre ki prosekisyon i lo son bann dernyen temwen. Sa i akoz avoka ladefans in met an kestyon premye deklarasyon son kliyan lo si i merit ganny admit konman levidans dan sa ka, ki fer ki annan sa vwadir. I bon note ki medya pa kapab raport lo bann detay sa vwadir. Praslin in reganny elektrisite, sa apre en sitiasyon kouran koupe Lendi swar kot Praslin ek La Digue ti ganny afekte. Sef Zofisye Loperasyon Ravin Sunassee kot PUC in dir ki sa prosedir in pran bokou letan akoz pour rezoud sa, akoz serten rezon sekirite piblik e osi bann diferan prosedir ki bezwen ganny pran pour modifikasyon. Menm si nou ti kapab konnen ki seksyon sa fot i ete, Mardi bomaten, nou ti bezwen pinpoint egzakteman kote i ete pour nou fouye. Paralel tou, rod sa fot lo sa network, i annan trwa additional team ki ti'n monte, sorti Mahé, mont Praslin, pour nou rod fason pour nou kapab transfer konsonmater lo sa network ki faulty. Lo sa network i annan apepre 1700 konsonmater. Nou pa kapab zis transfer 1700 konsonmater lo en network, lo de lot network. E sa i en prosedir dan li menm li ki pran kantite letan. Ki nou'n bezwen fer, se modifye sa de network ki ti healthy pour li kapab accommodate additional konsonmater lo sa network ki ti faulty. Nou'n bezwen anvoy dimoun, par egzanp, en team Anse La Farine, pour fer kek modifikasyon, nou bezwen al par bato. Dan li menm li, in pran nou apepre 4 erdtan pour fer en serten modifikasyon laba. Nou'n bezwen fer modifikasyon dan substation lo Praslin li menm pour nou kapab met additional link. Nou'n bezwen fer modifikasyon lo overhead infrastructure, par egzanp, dan rezyon Grand Anse. E tousala i pran letan. Ler nou pou tir konsonmater lo en network pour anvoy lo en lot network, i pa fasil pour nou zis pran, nou dir, OK, nou a kas li an trwa oubyen an de, nou a pran 500 nou a met la. Dan sa 500 ki nou pe transfer la, nou bezwen fer li piecemeal. Akoz si nou pran tou konsonmater, 500 konsonmater lo en network ki faulty, nou transfer lo enn ki healthy, sa enn ki bon, ki pa'n develop fault, li pou overload li. I pou ganny, nou apel sa thermal overloading, e tou konsonmater la prezan i pou perdi kouran. Alors, tranzisyon pour tir konsonmater lo en network ki faulty, pour al lo enn ki healthy, dan li menm li pran kantite letan. I annan de lot team ankor ki pe travay full time pour rod fason pour nou kapab repar sa kab ki faulty. E dan li menm li osi tou, i annan nou bezwen fer kantite modifikasyon kot power station pour nou fast track reparasyon. Si nou ti pou ale, nou pou zis repar sa kab ki ti'n faulty, e nou, gran posibilite nou ti ankor pe travay la. E ler nou fer kek modifikasyon, nou pou fini repar sa faulty cable ozordi 6 er bomaten. Savedir, i annan travayer ki'n travay pour 48 erdtan, Lendi swar ziska ozordi 6 er bomaten, pour nou kapab bring the system back to normal, mannyer i devret ete. Lakonpannyen Handeltel in donn 60 000 roupi Lazans Servis Tendir ek Sovtaz. Sa larzan pou servi pour rod lekipman spesyalize ki bann zofisye pou servi dan ka ki kemikal i esape. Ti dan en pti seremoni kot sant komann Lazans Servis Tendir ek Sovtaz lo semen Latanier ki zofisye egzekitif ladministrasyon e kominikasyon kot Handeltel, Chantal Poonoosamy, ti prezant sa tyek 60 000 roupi avek sef zofisye SFRSA, Tally Domingue. Sa prezantasyon ti fer dan prezans bann lezot zofisye sa lazans. Nou rekonnet zot bravery, zot kouraz ki zot donnen dan sa louvraz, en keksoz ki vreman pa fasil. E nou la, kot nou kapab ede, nou pou fer. E atraver sa, mon krwar ki kapab sa i asiste zot dan zot daily louvraz ki zot met zot lavi an risk pour nou at the end of the day. Sef zofisye SFRSA, Tally Domingue, in dir ki sa larzan pou servi pour rod lekipman pour zot servi dan bann moman ki okenn kemikal i esape. Parey ammonia, chlorine, bann kemikal ki nou servi, ki laplipar lakonpannyen isi i servi dan lendistri. Sirtou amonya ki en pe pli popiler, be selman i annan de trwa kemikal osi ki pe vin pli popiler, plis devlopman i devlope dan pei. Sa bann lekipman i plito bann chemical suits, mask li menm, filters pour filter mask, pour bann mask, breathing apparatus, detectors. Nou, prezan nou ganny sa trwa donasyon, nou'n etal sa bann lekipman pour dir nou ganny ase lekipman. I pa ase, selman nou a ganny diferan kalite lekipman par sa trwa donasyon ki nou'n gannyen. Manmzel Domingue i dir ki SFRSA in osi ganny lezot donasyon. SeaWorld ki'n donn nou en serten lekipman ki pa ankor arive. E nou'n deza osi ganny en serten lekipman avek, anba en NGO, anba en progranm NGO ki zot ti pe fer progranm lo kemikal. Sa nou'n ganny en dezyenm lekipman e Handeltel li, i fek antre la avek son donasyon. E se avek nouvel an bref ki nou termin bilten pour tanto. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware.